loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 16 tarík Epril 2024, Mongolbar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor bútore zalem terrorist Mog bagi eiye Rohingyarore gorédde zulum ar kotole amor mutallek. Foila hóbor óilde, goto hoddin age Búsdongor lamar hissát asé dé Rohingya dong Sindong Ulaper mazé asé dé Rohingya ókkolore zalem terrorist Mog bagi eiye zendilla kotole am goijjé, begór betor gorí félaiyé, ehón takriban 15,000 foijjonto Rohingya ókkolore. Héndilla ehón Mongdur townot, hás gorí Mongdur uttoror saide fara ókkolot kessú Rohingya ókkol asé, hítararore yó amol yián goríbolla goto foóru lóti hórkot cúru goijjé zalem terrorist Mog bagi eiye. Goto foóru Nagpurar nemre háli gorí di zalem military council hókumotor wondeng ókkol accíl, saisoijja ókkol, hítara allulu dáiye goi. Yar baade gáñthi háli ói baade Mog bagi eiyer dhái takriban 300 foijjonto aiyóre zaga híyanore kobza goijjé. Yar baade Rohingya dongor sekkengore maribólla hoi báhana loi takriban 300-or uore Mog bagi ókkol Rohingya dongor sairó hottú fara ókkolor mazé góli táikke. Aró ítara goto hailla mogorifor baade lótiyóre Cóñço Zibilor 300 monir híyanor mazé aiyóre foila 100 tanik dhéra foijjíl, yar baade ratiyar thaimot aró sair gari foijjonto gari loiyóre aiccé dé yíano elekar maincé deikké. Yar baade ehón ehóno atarafor fara ókkolor mazé bicí Mog bagi ókkol aiyóre dhéra fori roiyé. Ar fúañti fúañti Rohingya dongor Mog farar Mog ókkolo Mangalar uzu aigiyé goi, héçe kessú Rohingya ókkol asé atarafor fara ókkolor mazé, hítara asé, mogor hítarare honókkan nohór, ar manúico dhoore ehón bicí báfa sinta gorér. Yar baade yar age Mog bagi ókkol murar háñsainna fuk said loiyóre táito, fosin saidor mazé homaito. Aijja dui din lóti óiye dé Mangala, Feramfuru, yar baade Rohingya dong aró oinno oinno atarafor fara ókkolot, motolob doriyar saide aiyóre dhéra loiyé. Aró farar report mutabek zana giyé dé, goto hailla binnar thaimor mazé Mog bagiye Rohingya dongor sekke mure telifón gorí niyoli zaibóilla gáñthi háli gorí dibólla bóliyaré hoiyé. Étunor mazé sekke muiye tuáñrattú eddur zodi bol cáhos tákile loçíyaré lo mukabela goríbolla toiyar asé hén hoi juab diyé dé yíano farar report mutabek zana giyé. Yá baade lagatar ehón foijjonto Mog bagi eiye híyantu hokkán farar mazé kessú Rohingya ókkol asé, e fara híinore borbad di asé dé Rohingya ókkolore zai zulum kotole am goríbolla bóliyaré yián tará ehón nuwa gorí step loiyé, zendilla Búsdongor lamar hissát Rohingya dong Sindong Ulaper mazé goto hoddin age nosol huci genocide goijjé, héndilla ódode borabor zaga iínoré yó goríbolla bóliyaré ehón tará purugram ókkol gorér. Farar report mutabek eddá hottú tuáñra honímikká no niyoliyó ar tuáñra farar mazé cúndor gorí táikko héng hoiyó hoódde asé. Ar eddá hottú tok gorí niyoli zogói, zaga iínor mazé añára bicí boro larái goijjúm, tuáñra zaga háli gorí do, oinno mikká zogói héng hoi dómkiyó der. Héndilla Mongdur townor mazé yó gorédde asé. Yar baade zeéñtte Mog bagi fuk saidottú fosimor saide aiccé, hétunot Bangladecót asé dé Rohingya koumor zalem koumi gobdar ókkole yó fosinda hottú fummikká zai Mog bagire modot goríbolla amol cúru goijjé. Motolob, Arkanor bordarot asé dé Rohingyar freedom fighterore fudda hottú Mog bagiye guli mari doriyat cáñçaiyaré félaibó, fosinda hottú zalem koumi gobdar ókkole báca bácai guli maribó, hé niyot loiyaré goto raitor 3 baze lóti DR bordaror elakar mazé lagatar guli salasali óiye, ziín muhajirin Rohingya kemottú bicí manúic ókkole fúinne. Yar baade kessú sobut fottor, video wagaira yó social mediar mazé niyoillé. Yar baade fóijoror baade lótiyaré 8 baze fán foijjonto endilla doriyar mazé Luncoure gorat accíl, ar fosinda hottú lagatar fáiyar ókkolo DR uzu marat accíl. Yián kemor report mutabek zana giyé. Yar baade dusára hóbor óilde, goto hailla yó 2yar thaimor mazé Mongdur townor Alifarar híyan mazé ekkán gari aiccé, gari híyanot acanokot Alifarattú Tekriban 40 zon foijjonto manúic neeliyaré garí híanot uiththé, yárbaade garí hían 3 mailor uzu giyégói. Ar híin ki manúic hottú giyé, yián farar elakar durottú dekíyaré toskara gorédde mutabek manúic ín Bangladecóttu giyé, Teknafottú faraiyé, ar Alifara, Mongnifara zaga yiánottú Arkanor mazé uiththé, yárbaade ki manúic de yián hoói nofaré, mogor manúic ínoré garí loi hoçé nigiyégói yiáno hoói nofaré de yián Mongdu Townor report mutabek zana giyé. Yárbaade goto 3 din 4 din age Busidongor elaka Rohingya Don Sindong Ulape tin farar manúicoré zalem Mog bagi AA-ye begór betor gorí felaiyé. Manúic ín ehón hána fina loiyaré becá-becí dukkót asé. Kessú manúic Busidongor townor uzu aiyaré ítara eskulor mazé sáhara loi táikke, ar WFP torfóttu ítararé kessú hána fina racón fottor dileyó aró bicí-bicí manúic ehón foijjonto begór betoror mazé fori giyégói, ar hítara nizor farat ehón foijjonto zai nofarér, zeré fara ókkolor mazé Mog bagi AA-ye góli táikke bóliyaré endilla farar maincé dhorar. Yárbaade tarár uore bári musibot matár uore asé, ar hítara ziyót asé híanor mazé yó dhorot, hóufot, perecanor mazé asé, uaicca tiricca, ar ziyót asé híanor mazé zaiyaré yó hotúnot hámla goré, ar oinno oinno fara ókkolot asé de Rohingya ókkole yó becá-becí dhoradde yiáno Busidongor report mutabek zana giyé. Funoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.